Nyob zoo rau cov tub ntxhais hluas uas tab tom tseem kawm ntaub kawm ntawv los yog tab tom nyob rau kam xwm xam tam sim no na yom. Kuv yuav los piav qhia me ntsis hais tias yuav ua cas koj thiaj pab tau koj tus kheej nyob rau lub sij hawm kawm ntaub kawm ntawv tam sim no es yuav ua cas koj thiaj yuav dhau na yom. Siv lub sij hawm me me coj los mus mloog tej zaum kuj yuav pab tau rau koj me me thiab. Peb cov tub ntxhais hluas uas nyob rau toj siab los yog nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj tam sim no mas feem coob coob mas yeej yog cov txom nyem xwb ne. Ces thaum lub sij hawm yus txom nyem lawm ces yus tsis pom qab hais tias yus yuav mus khwv los yog yuav ua li cas yus thiaj pab tau yus tus kheej na, yus yuav thiaj pab tau yus tus kheej thiaj pab tau yus txoj kev kawm no yom. Qhov no yog kuv yuav piav txog kev ntawm lub neej tiag tiag xwb na, nws tsis yog tias kuv xav es kuv mam coj los hais na yom. Vim rau qhov tias kuv twb phaj li ntawd los mus es kuv thiaj yuav coj los qhia rau nej me me na, hais tias seb nws puas yuav pab tau rau nej thiab na yom. Ua ntej tshaj plaws ces thaum lub sij hawm koj tseem kawm ntaub kawm ntawv ces nws nyuaj nyuaj heev na, yog thaum yus txom nyem lawm ces tsis hais nyiaj txiag tsis hais dab li tswv yim los yus yeej zoo nkaus li yus yeej txom nyem tag nrho li na, tab sis mas yuav tau rau rau siab kawm ntawv thiab yus ho yuav tau phab nyaj nyaj mus nrhiav hauj lwm ua kom tau me ntsis nyiaj los mus pab rau yus tus kheej thiab. Lub sij hawm tseem kawm nyob rau hoob rau los mus txog hoob ib los mus txog hoob rau los hoob rau mus txog hoob 12 no ces nws yeej tseem siv nyiaj tsis tau ntau heev na yom, nws yeej siv nyiaj tsis ntau heev tab sis mas thaum yus txom nyem lawm ces txawm siv tsis ntau los yus yeej tsis muaj li lawm na. Kev noj haus los yeej tsis muaj ho nyiaj txiag los yeej tsis muaj lawm ces thaum ntawd ces li cas los yeej nyuaj nyuaj rau yus lawm na. Ces yuav tau rau rau siab mus nrhiav hauj lwm ua, tsis hais ua dag ua zog koj xaab, ua vaj ua tsev, ua liaj ua teb los kav liam li, yog tias tsuas lawv kam txais neeg ua hauj lwm xwb ces vas xaum vas thiv los yog tias hmo ntuj los yog lub sij hawm yus tsis kawm ntawv lawm ces luag yuav neeg ua hauj lwm ib hnub los yus yeej yuav tau mus, ho txawm yuav ua pes xuab moos xwb los yus yeej yuav tau mus, txawm tau nyiaj ntau nyiaj tsawg los yus xav hais tias yog kev khwv nyiaj kom tau me ntsis nyiaj los mus pab yus lawm ces yuav tau mus na. Vim rau qhov tias lub sij hawm tam sim no no ces yog tias koj tsis kawm ntawv no ces koj tsis paub dab tsi li na yom, ces koj mus lub sij hawm koj kawm tag ces luag thiaj li hais tias koj yog ib tug kawm tag lawm ces luag thiaj paub txais koj ua hauj lwm thiab no. Ho yog koj tsis kawm ntawv li no ces koj xav mus ua qhov hauj lwm zoo los luag tsis yuav koj, koj mus ua qhov hauj lwm hnyav hnyav los koj tsis xav ua thiab. Ces tam sim no lub neej tam sim no ces yuav tsum tau kawm ntaub kawm ntawv ces thiaj yog ib txoj hau kev uas pab tau peb tus kheej tam sim no lawm xwb na. Ces ua ntej tshaj plaws ces yus yuav tau ua dab tsi yuav tau nyiaj ces yus yuav tau ua mus li, vim rau qhov tias txoj kev kawm mas nws yog ib qho tseem ceeb thiab nws yog ib txoj hau kev uas thiaj yuav pab tau yus lub neej lawm xwb. Vim rau tias ib tug txom nyem no ces thaum koj txom nyem lawm ces yeej tsis muaj txoj hau kev yuav tawm li no yog koj pab tsis tau koj tus kheej na. Ces yuav tau sib sib zog los mus kawm ntawv thiab yuav tau sib sib zog los mus ua dag ua zog los mus pab koj tus kheej nyob rau lub sij hawm tam sim, lub sij hawm uas koj tseem hluas na. Ho yog dhau kiag lub sij hawm koj tseem hluas yog tias koj tsis sib sib zog kawm lawm ces nws txhua tsav txhua yam yuav zoo li nws lig zuj zus lawm xwb na. Thiab tom ntej no kuv yuav los mus piav txog ib qhab tos zuj zus hais tias koj yuav ua cas koj thiaj li kawm tiav na yom, koj yuav ua cas koj thiaj kawm tiav thiab lub sij hawm koj mus ua hauj lwm lawm no ces koj yuav ua li cas rau li cas no. Cov qhev tom ntej no ces kuv mam li ua mus, qhev no ces kuv ua piav me me li no ua ntej na yom.